Ya, Nora? Ya, Nora? Ada suaranya kah? Suaraku nggak kedengeran ya? Kedengeran, kedengeran, Diaken, mantap. Oh. Biar nggak kuangkat-angkat ini, iniku, headsetku ini. Takut nggak kedengeran. Kedengeran, mantap. Jangan dirubah suaranya. Oke, oke. Maksudnya volumenya. Oh, kalau suara enggak. Ini. Oh, kalau jile suara enda, Diaken. Bujur melala, Bang Pertua. Udah mantap itu, udah mantap. Suara udah mantap. Selamat hari Minggu man banta kerina. Hari Minggu, Diaken. 12 orang, baru 12 orang ya. Soalnya belum jam 8. Pendeta juga belum masuk nih. Iya. Halo, Kakak Mama Egoy. Halo, selamat Minggu. Halo. Selamat hari Minggu. Selamat Minggu. Udah langsing kam sekarang, Kak? Hah? Udah langsing kam kulihat. Langsing apa langsung, Diaken? Langsing, Kak. Makin cantik. Makasih, puji Tuhan. Langsing sehat ya. Iyalah, langsing sehat dong. Abang gimana kabarnya, Kak? Baik-baik dalam masa pemulihan. Kapan pulang ke ini, Kak? Boleh pulang kata dokter, Kak? Belum, belum ada kabar. Yang penting udah baik ya, Kak. Udah nggak ada keluhan lagi kan, Kak? Iya, puji Tuhan, Diaken. Iya, iya, Kak. Itu berkat doa kita semua. Amin, amin, Kak. Adi enggo lulus kari, enggo baki kita sarjana COVID, Mak Egoy. Lit min title dubahan bas gelar, Kak. Reunian kita yang kena COVID gitu maksudndu? Iya, nanti kan ada itu dapat wisudanya, nanti itu tambah titel kita. Jadi kalau aku biasanya kalau di apa, aku bikin itu titelku Elizabeth Ginting S.Kov gitu, sarjana COVID. Oh, gitu. Kami tuh, kam berarti yang seniornya ya, kami yang junior gitu. Ada yang senior kita masih lah. Mama Emma masih senior. Oh, dia paling, oh, Mama Gita nomor 1. Oh, iya, iya. Senior kalian Mama Gita, habis itu Pertua Mama Nando. Ya, Pertua Emeritus, sudah lupa. Ah, ya, Emeritus. Nande Goy. Ini kan. Udah. Iya. Enda. Gimana? Bapak Egoy udah sehat? Sudah mulai membaik. Walaupun masih bawel ya kan? Itu bawel itu menandakan sehat loh dia kan. Kalau dia nggak bawel berarti nggak ada tenaganya untuk ngomong. Maksudnya bagenda, lemah pe sangarna lalap lit. Oh, itulah. Berarti kan masih normal itu. Normal. Ah, oke, maksudnya. Iya, iya, dia kena Indonesia tahu dia. Selamat hari Minggu, Abang, Bapak Kris sama Kakak. Jua-jua, man banta kerina. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu, Kak. Iya. Gimana kabarnya turangku, Mama? Mama Egoy, puji Tuhan, udah sehat ya kam, mama turang kami. Ya, mejuah-juah, selamat Minggu, puji Tuhan, sehat. Amin, amin. Siapa tuh? Siapa tuh kata Abang? Tunjukkan kameranya nindu, Bang. Adina sora saja la idah Abang, la tandaina. Ya, betul, betul. Anu itu kabur-kabur matana. Sora pe tandaina. Oh, adi bagenda nindu enggo tandaina. Ya, udah bisa masuk ya, Kak. Yo, biar kita cek suara ya. Iya, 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 buat dibantu, iya, pakai baju bener, Kak. Nanti aku bikinkan koko. Mana turangku Bapak Deo tadi? Apa? Turangku tadi. Udah keluar. Hah? Udah sehat katanya, puji Tuhan. Bapak Juan, kai beritandu, Bapak Juan? Udah kena dengan kamerana. Susunndu kidah ayondu e, Bapak Juan. Sarapan mungkin sangana, Bang. Jam-jam sarapan ini kayaknya dia masih persiapan. Jam 8 kok dia. Jua-jua. Tuduhken dumi nayo ndue mat ceriang, ceriang ya kami. Salah. Oh, erban kirain tadi ini dia kan itu abang Bapak Juan. Ini sini kan? Bukan, dia kan, Bapak Ini buah ini kan? Nah, halo, Bang. Itu kelihatan. Jua-jua, Bang. Jua-jua. Kai sarapenndu pagi enda? Sehat. Kai sarapenndu ningku nge? Oh. Pakai GoFood. Wes. Aku sanga man tambar sarapan dan enggo ka lanai man tambar lanai ka sarapan. Enggo ka bage marenda nari. Oh. Ola kari. Memble ka kampung pulin. Kam masih Tangerang. Pondok Ungu kam, Bang? Bapak Juan enggo Pondok Ungu kah? Apa masih di BSD? Kulihat sih kalau sopanya di rumah ini. Weh, diaken ini, Bang, perhatian banget ya. Oh iya. Halo, diaken Nande Deni. Jua-jua, diaken. Gimana, makin sehat? Puji Tuhan. Masker masih tebel ya. Harusnya adi enggo je naras e cepet sehat nakam, diaken. Ami ukur sehat na ia, diaken. Oh. Itu udah datang itu pertua itu, Bapak Niko. Jua-jua kempu, kai beritandu pagi enda? Ya kan, Bapak Christian melala kempuna bas perpulungenta. Lo dali, Kak. Engka di senior de kem, mbue kempuna. Ya, betul. Riahlah di mbue kempu. Kempu. Mbue si nami-namisa. Gelah ula ka kari kempu e mentami-tamin. Jua-jua pertua. Ketua Runggun. Enggo je kap. Enggo pan. Jua-jua, diaken. Pare si kirim, pete si nderbi enggo kami pan, Ketua. Bujur. Wah, bujur. Ya, ya, bujur, bujur, Bang. Kam, Bang, di sini kam ngomongin, kita belum dapat. Akan tetangga. Loh, kan, teran, kita teran. Kami sendiri aja kan, bagi tambah. Dia kan lihat-lihat aja dulu. Kalau udah, jiran, jiran, udah kerja banyak, jiran dulu, diaken. Udah mulai, udah kutempeli yang jiran, jiran dulu. Jiran dulu. Keluar yang paling terdekat kan yang tetangga dulu, keluarga yang jauh juga belum tentu kita bisa. La sah bual ande la idah ayona. Enak ya, Abang ya, minggu idah dulu. Oh, enak. Enak hari kerja sama Bang, ah. Beli aku dah, Bang, sarapan dah, oh, ya. Mejuah-juah, pertua. Pertua upa orner gantengna ningku. Iya. Kayak Pak Lurah ya. Nggo kelibis kerina me, nggo rapi ia me, nggo kelihatan gantengna. Mantap. Mejuah-juah kerina. Mejuah-juah, Pendeta. Mejuah-juah, Pendeta. Mejuah-juah, Pendeta. Kedengaran suara saya ya? Kedengeran, kedengeran, Pendeta. Oke. Maaf ya. Oke. Beneka pertuana. Stola ada yang merah, Pendeta, nggak baca. Oh, aku merah aja. Ada, ada, Kak, ada. Iya, kan sini di depan. Ada tiga, ada seragam tiga. Sama. Soalnya pertua dia kan nggak punya yang warna-warni, yang punyanya merah doang. Iya. Baru 25. Di slide Z, Kak. Yo. Gio, Pendeta dibikin co-host ya, Gio. Oke, siap, Bi. Yo. Coba posisi Pendeta masih setengah ayondu. Benerin dulu. Udah? Untung, ya. Untung beru Ginting je kerina, mis cepat. Bage. Luar biasa beru Ginting e. Di selangkah. Iya, oh. Beru kabupaten di mana? Kok belum nongol? Beru kabupaten. Itu pendeta beru kabupaten itu. Belum ada datang beru kabupaten. Itu pendeta beru kabupaten itu. Oh, iya. Adi la minda beru Ginting uga ini ku dia lebih ngataken setena me seperti berpikir ya. Adi beru Ginting langsung tak. Halo, mejuah-juah. Mejuah-juah. Apa bisa? Udah ya, Kak, posisinya ya, Kak? Ya, sudah. Pendeta. Udah, pendeta. Dikit aja nih. Kurang ke mana itu? Ke kanan. Kurang, dikit ya? Enggak, middle, kurang tengah itu, center. Center. Nah, center aja. Udahlah, bisa itu. Nah, itu udah ada datang beru kabupaten, pertua. Oh, iya. Mejuah-juah pertua. Ya, terkenal kan beru kabupaten, pertua. Jua, Bang. Jua, pertua. Ande. Jua, jua. Pertua, emang ora beru kabupaten deh. Pikiran deh. Enda adi beru kabupaten. Jua, selamat hari Minggu. Oh, iya. Beda, beda lah ras beru Ginting. Ya, beda lah. Beru Ginting kecamatan, pertua. Adi beru Ginting kecamatan. Oh. Ya, data sena biasana. Provinsi, Bang, ya, provinsi. Adi beru Biring kaisen. Adi beru Biring beru kota, nak, beru kota. Biar kau taring mesen. Iya, ini Nora, Nora, pertua Upanis. Adi beru Biring e Bombay nari, Bombay, beru Biring Bombay. Banyak juga perbedaan kata-kata ini pertua. Iya, jadi banyak pengetahuan nambah. Enak juga di Zoom ini ya. Kalau di YouTube bisa say hello ya, Kak? Iya, betul, Diaken. Bisa say hello, bisa ada kabar-kabar berita. Ini bisa dari ngobrol, bisa Zoom dari Medan juga, ya kan? Iya, ngobrol kayak di gereja, cuman di rumah masing-masing tempatnya. Jadi belum mulai bisa say hello, kasih-kasih berita. Ya, waktu kita udah sampai tepat. Kalau waktu di rumah saya jam 8.00. Jadi sudah bisa kita mulai kebaktian kita. Jadi pertama, mejuah-juah ikataken kami man banta kerina, perpulungen terkhusus Runggun Harapan Indah bage pe adi lit kam si bergabung i bas Zoom enda. Sebelum silanjutken lebe, e maka lit sada persembahan lagu untuk mendukung acara kerja ranita man kam anak kami Gio, persilahkan kami. Si erkuasa. Ya, mari sope sibenaken ras kita lebe ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi Tuhan kami ngataken bujur man bandu, i ja i bas wari enda, i bas wari Minggu si badia enda Bapa. Banci ka kami pulung i bas Zoom meeting enda guna ngikuti kebaktian Minggu kami. Bapa si ni Surga, i jenda ertoto kami secara khusus man diaken kami Nande Gladys Barus si nehken liturgi. Pasu-pasundu ia Bapa, berekenndu kengasupen guna nehken kerna liturgi i bas minggu enda. Bage pe terkhusus man pendeta kami beru Sinulingga Bapa, Kam tetap si masu-masu ia, mereken kepentaren man bana, urapindu ia Tuhan, segelah kai si ipesehna man kami kerina kari si megi-megi enda rehna i bas Tuhan nari, ras kami pe terberkati Bapa. Bage pe kerina si muat bagin song leader kami, Nora, Nande Reno, musik kami Ramon, bage pe petugas sound kami, bage pe ras anak kami Gio si menjadi host i bas wari enda Bapa, tetap Tuhan si mereken gegeh ras kuasa, gelah kerina erdalan alu mehuli. Kerina internet si ipake kami, jaringan si ipake kami Bapa, pasu-pasundu, gelah kai si idalanken kami i bas wari enda Tuhan, enda banci erdalan alu mehuli. Bujur Bapa, bage pe turang senina kami si langa banci bergabung, tetap Tuhan si masu-masusa i ja pa pe ia ringan. Enda me toto ras sembah kami, ibenaken kami kebaktin minggu kami enda, i bas gelar AnakNdu Yesus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Bage pe man bandu turang senina kami si enda denga banci bergabung i bas kebaktin, i bas Zoom GBKP Harapan Indah enda pe ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. I bas wari enda yang memang seharusna kita ilayani oleh pendeta kita Andreas Joseph Tarigan, erkiteken keraben ndai lit sesuatu hal erbahansa pendetata la banci melayani kita i bas wari enda karena sakit ras penakit si alami pendetanta. Jadi enda pe kari tetap sitotoken. Jadi kita gundari dilayani oleh pendeta kita Rosliana beru Sinulingga, ras liturgi diaken Lydia Lestari beru Ginting. Ras i bas minggu pepagi kita ilayani pendeta Prananta J. Manik STH MM, bage pe si liturgi emkapken Pertua Bapa Orin Kacaribu ras sebagai koordinator diakenta Nande Ema beru Perangin-angin. Kerna kolekte kebaktian Minggu i bas tanggal 18 Juli, kolekte Minggu, kebaktian Minggu Zoom kita ras bage kebaktian KKR enggo sesuai ras si lit i bas layar, bage pe persembahan pengataken bujur ras perpuluhen i bas keluarga Bapa Kinan Sebayang Harapan Jaya perpuluhenna ras bage pe keluarga Bapa Tias Ginting Harapan Indah iposkenna ku kesejahteraan pendeta bage pe kas diakonia. Ras anggota jemaat si berulang tahun ketubuhen i bas minggu enda, enda ikataken kami selamat ulang tahun man bandu senina turang kami bage pe man anak-anak kami si lit i bas sada minggu enda memperingati hari ketubuhenna. Bage pe anggota jemaat si berulang tahun bas perjabun, emkap keluarga naras Bapa Melis Sembiring Milala, bage pe keluarga Bapa Rio Ginting, enda bas Alinda nari turang senina enda duana. Kataken kami man bandu, selamat ulang tahun perjabun, Tuhan tetap si masu-masu i bas jabundu. Kerna perpulungen jabu-jabu, Emkap i bas sektor Alinda, sektor Alinda emkap sebagai tuan rumah i bas minggu enda keluarga Ristalius Ginting. Ilakoken Minggu 25 Juli 2021 jam 19 WIB. Sektor Harapen Indah sebagai tuan rumah keluarga Pertua Bapa Dinda Perangin-angin ilakoken Rabu 28 Juli 2021. Sektor Harapen Jaya si menjadi tuan rumah i bas perpulungen jabu-jabu keluarga Bapa Louis Tepu ilakoken Minggu 25 Juli jam 20 WIB. Sektor Pondok Ungu, keluarga si menjadi tuan rumah emkap keluarga Bapa Aldo Sebayang. Ilakoken Minggu 25 Juli 2021. Sektor Satria, keluarga Nande Putri, ilakoken Minggu 25 Juli 2021 jam 19 WIB. Bage pe rikut i bas PA Moria, adi sektor Alinda, Alinda si menjadi tuan rumah emkap Nande Mere Karo-Karo. Lakoken Sabtu 24 Juli 2021 jam 19. Harapen Indah, tuan rumah Moriana emkap Nande Julio Ginting, Minggu 25 Juli 2021. Harapan Jaya yang menjadi tuan rumah i bas PA Moria Nande Louis Tepu, ilakoken Selasa 27 Juli jam 20. Pondok Ungu yang menjadi tuan rumah Nande Aldo Sebayang, Rabu 28 Juli jam 19. Sektor Satria, Moria Nande Nathan Sitepu, Selasa 27 Juli 2021 jam 19 WIB. Bage pe PA Mamre i bas Satria menjadi tuan rumah i bas PA Mamre Bapak Audrey Sinuraya, Rabu 28 Juli jam 19 WIB. Saitun, PA Saitun i bas minggu si reh enda yang menjadi tuan rumah keluarga Pertua Emeritus Bapa Leo Tarigan, ilakoken i bas wari Kamis 29 Juli 2021 jam 19 WIB. Momo Anak Permata, PA Permata ilakoken i bas wari enda Minggu 25 Juli 2021 jam 16 WIB, ras sebagai pembicara emkap Diaken Nande Mesia Tarigan, tuan rumah pengurus Permata. Berita Diakonia. Piga-piga jemaat si terpapar COVID-19 isolasi mandiri i rumah masing-masing bage pe i bas irawat i rumah sakit. Enda enggo lit i daftar momonta, bage pe si enggo sembuh i bas COVID enda nari pe enggo lit icantumken, jadi enggo buen si sembuh enda sikataken melala bujur, puji Tuhan, i bas runggunta, sebab saat enda si terpapar lanai bo mbuesa, tapi yang sembuh sudah semakin banyak. Jadi enda pe satu kebanggaan man banta, ras pe semangat man banta kerina. Terkhusus man bandu si masih irawat bage pe yang masih positif. Tetap semangat. Momo kerna ngap uli. Momo berita sakit dulu ya. Berita sakit, sangana irawat anak kekelengenta Darren Tarigan atau pe anak Ivan Tarigan, sektor Harapan Indah, i bas ICU Rumah Sakit Mitra Keluarga Bekasi. Ertoto kita segelah anak enda pe lampas madan, Tuhan si masu-masu. Berita ceda ate, enggo idilo Dibata Bulang Sacio Tarigan, bapa orang tua Bapa Sacio i bas sektor Harapan Jaya, Senin tanggal 19 Juli 2021 i Medan, janah acara penguburen pe enggo erdalan alu mehuli. Ertoto kita segelah keluarga pe lampas terapul. Bage pe enggo ka idilo Dibata Tigan Mere, nande orang tua Bapa Mere Karo-Karo, bage pe Rafael Karo-Karo Jung, sektor Alinda, Senin 19 Juli i perumahan Villa, janah acara penguburen pe enggo erdalan alu mehuli. Ertoto kita gelah keluarga enda pe lampas terapul. Bage pe enggo idilo Dibata Bulang Putra Sebayang, bapa orang tua Nande Putra i bas sektor Alinda, Rabu 21 Juli i Kelapa Gading, janah acara penguburen pe enggo erdalan alu mehuli. Ertoto kita pe gelah keluarga enda pe tetap lampas terapul. Momo kerna ngapuli secara runggun man dua keluarga kekelengenta i bas sektor Pondok Ungu, emkap keluarga Bapa Juan Sembiring, i ja i bas tanggal 9 Juli 2021, Morianta Nande Juan enggo ngadap ku man Tuhan, bage pe keluarga Nande Petra Tarigan, i ja i bas tanggal 9 Juli 2021, Bapa Petra Tarigan ngadap man Tuhan. Jadi maka ilakokenlah ngapuli secara Zoom i bas runggunta nari, i bas wari tanggal 29 Juli, wari Kamis. Waktu 19 WIB, koordinator Diaken Nande Mesia Tarigan, renungen Pendeta Sura Purba, singer Nande Lisa Ginting, pemusik Bapa Lisa Ginting, link akan menyusul. Ngapuli klasis Bekasi Denpasar. Ngapuli secara klasis man keluarga Dahlia Beru Barus, Nora Pendeta Effendi Bangun, Bandung Timur, i bas wari Jumat 25 Juni 2021 pukul 18.30 WIB. Enggo idilo Dibata i Rumah Sakit Al Islam Bandung, janah enggo ikuburken i bas wari Minggu tanggal 20 i TPU Bandung. Ibahan ngapuli secara klasis Bekasi Denpasar, Senin 26 Juli, pukul 19 sampai 21 WIB via Zoom meeting. Enda kari iaturken i bas klasista nari. Bage pe kerna momo sekretariat, kerna erlajar katekisasi secara Zoom Meet pada hari ini, Minggu 25 Juli, emkap kari ibabai Pertua Bapa Debi Karo Sekali. Momo kerja rani. Kerja rani GBKP Runggun Harapan Indah irencanaken ilakoken i bas tanggal 17 Agustus 2021, ibenaken jam 14 WIB melalui live streaming YouTube dan Zoom. Setiap sektor iarapken enggo banci mulai mpepulung hasil kerja rani tiap keluarga i bas sektor masing-masing. Bas paksana pagi, kerja rani si enggo ipepulung bas sektor enda iendesken ku runggun. Tiap sektor menyiapkan luah man lelangen berupa makanan siap saji dengan nilai bahan minimal 500.000. Tiap sektor mempersiapkan persembahan pujian dalam bentuk rekaman video dengan durasi maksimal 5 menit. Tiap sektor diharapkan juga untuk menyiapkan video singkat dan kreatif yang menceritakan kegiatan pengumpulan kerja rani sampai ngendeskenca ku pengepkep sektor. Diharapkan sekreatif mungkin dengan durasi maksimal 5 menit. Kepada jemaat yang ingin menyumbangkan sesuatu untuk dilelangkan pada hari H kerja rani juga, tanpa mengurangi rasa hormat, diharapkan sumbangan jemaat untuk dilelang tersebut hanya berbentuk makanan siap saji dengan nilai bahan minimal 250.000. Bagi jemaat yang terpanggil ambil bagian menyediakan makanan siap saji untuk dilelang, diharapkan menginformasi kepada panitia Diaken Nande Mesia Tarigan paling lambat tanggal 15 Agustus 2021 dengan menyampaikan makanan apa yang akan disumbangkan serta berapa nilai makanan tersebut. Panitia akan menyiapkan background virtual yang akan dikirimkan ke seluruh jemaat untuk digunakan sebagai background saat PJJ dan PA virtual. Jadi contohna bagi si enggo ipake kami saat enda piga-piga si idahndu. En bagedam pagi virtual si banci ka si bahan i bas kitab PA, bage pe bas PJJ. Ibadah penguatan man kerina jemaat si terpapar COVID-19 ras pe keluarga. Segelah tetap semangat ras tetap berpengharapan kepada Tuhan sehingga sakit penyakit disembuhkan. Enda kari silakoken i bas wari Senin tanggal 26 Juli waktu 17 WIB sampai selesai. Renungan dibaba oleh Pendeta Sura Purba Saputra, MC Pertua Nande Febi Tarigan. Jadi enda iarapken sebagai kita pe jemaat banci kita ikut i bas Zoom enda memberi dukungan man turang seninata yang saat ini masih terpapar. Jadi ia pe dengan kehadiran kita ikut di Zoom memberi penguatan, enda pe ia lebih semangat kari. Labo enda untuk diperuntukkan buat yang sakit saja. Man banta kerina perpulungen banci ikut untuk memberikan dukungan. Ras singer kari Nora Nande Reno Sebayang, pemusik Ramon Sebayang. Ras sada nari siakap runggunta enda sangat penting kerna ibadah webinar GBKP Harapan Indah, kenali ancaman COVID-19 varian Delta serta pencegahan penanganannya. Jadi enda runggun enda ngenehen maka enda sangat suatu penting atau pe perlu untuk sieteh kerna kai kin enda kerna varian Delta si saat enda melanda negaranta enda. Jadi untuk nambahi pemetehta sehingga kita pe la lit i bas kebiaren-kebiaren si berlebihan. Jadi nambah pemeteh ras pe pengenalan kita tersebut, kita akan enda ilayani pembicara kita, emkap kari Dokter Frans Abednego Barus, spesialis paru. Ras sebagai moderatorta kari emkap Dokter Debi Karo Sekali. Enda kari ilakoken enda waktuna kali masih salah ya, di tanggal 1 Agustus 2021, waktu jam 2 sampai jam 4. Jadi diharapkan kerina, man banta kerina perpulungen Runggun Harapan Indah untuk banci kari ikut i bas webinar enda untuk nambah pemetehta, karena enda sangat bermanfaat i bas situasi si gundari enda. Jadi enda ia momo man banta i bas minggu enda. Jadi man bandu kam anak kami Gio, tolong itampilkenndu kerna pengelayasi kerja raninta. Mejuah-juah man bandu kerina perpulungen GBKP Runggun Harapan Indah. Sue ras rencana runggunta ngelakoken kerja rani secara runggun i bas tanggal 17 Agustus 2021. Genduari situasita memang bagi tempa kurang mendukung erkiteken kondisi pandemi COVID-19 si melala ncedai suasana kegeluhenta, termasuk pe suasana ekonominta, bage pe piga-piga i bas kita perpulungen pe lit si terpapar COVID-19, tapi bujur ninta man Tuhan, maka bas paksa enda pe enggo ka ertambah-tambah si malem i bas COVID-19 nari. Jadi i jenda kita rukur bahwa apakah erkiteken pandemi enda erbahanca kita ngadi guna ngataken bujur man Tuhan? Lang, bahwa situasi enda mendorong kita tole guna lebih ngataken bujur man Tuhan. Terlebih erkiteken perkuah ate Tuhan lenga bo ngadi i bas kegeluhen si nidalani kita. E maka, i bas paksa enda pe siukuri memang, i bas Tuhan situhuna kai pe labo kurang. Jadi engkai maka Tuhan nyuruh kita ngelakoken kerja rani enda? Kepentingenna e mekap man banta sendiri. Selaku kita kalak si erkiniteken man Tuhan, memang pendilo Tuhan man banta guna ngataken bujur, guna nehken persembahen pengataken bujur man Tuhan. Siinget bahwa kalak si deban, si labo sada kiniteken ras kita, labo isuruh Tuhan guna nehken persembahen kerja rani. Berarti alu bage kita si tek nandangi Tuhan Yesus Kristus isuruh guna nehken persembahen kerja rani. Sada bagin enda jadi sada bentuk solidaritasta nandangi gerejanta GBKP, bahwa lit gereja-gerejanta si cukup-cukup kesulitan ekonomi bas paksa enda. Jadi sada bagin memang kita telu klasis i Pulau Jawa enda iarapken moderamenta segelahna banci min kita menopang keuangen gerejanta, gelahna pelayanen gerejanta secara umum bas belang-belang GBKP enda la terhenti. E maka senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, rikutken kai si lit i bas kita, labo kita ipaksaken guna ngelakoken lebih asa si lit i bas kita. Tapi sampurlah keriahen ukurta man Tuhan, bahwa sampai waktu enda Tuhan tetap denga erkuah ate man banta. Lit denga ulih pencarinta, la gia melalasa kal, tapi arah bekas pemere Tuhan e sibereken sada bagin. Jadi, silakoken kerja rani enda, sue bagi ikataken i bas Pilipi 4 ayat 6. Ola aru atendu kerna kai, tapi i bas kerina pertotonndu, pindolah man Dibata kai si perlukenndu, janah pindolah rusur man baNa alu pusuh si dem pengataken. Jadi kita enda isuruh mindo man Tuhan, gelahna Tuhan cukupken si niperluken kita. I samping si e, kita nehken persembahen kerja ranita man Tuhan. Berarti bas dua hal enda la kita ketadingen, mindo man Tuhan, ngataken bujur man Tuhan. Enda me si nilakoken kita i bas kerja rani i bas tahun 2021 enda. E maka i bas waktu enda, sipersiapken bas masing-masing keluarga, arih-arih kita, ras-ras kita mbeligaisa persembahen kerja ranita si metunggung ras mpermuliaken gelar Tuhan. Segelahna seh pagi waktuna, tanggal 17 Agustus 2021, ras-ras kita ermeriah ukur ncidahken persembahen kerja ranita masing-masing keluarga, masing-masing sektor si persada i bas runggunta, guna banci ka ras-ras sisehken enda kerina ku Moderamen bage pe sipakeken ka guna keperlun pelayanenta i bas wari-wari si reh enda. Enda me persinget i bas kami nari kerna kerja raninta bas tahun 2021 enda. Terpuji gelar Tuhan, meriahlah ukurta nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita, masu-masu kerina pendahinta, keluarganta, kesehatenta kerina. Amin. Mari bengket kita kerna ku kebaktianta, turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Kebaktin i bas wari enda igelari Minggu GBKP Njayo. Arah minggu enda kita ibabai guna ngejapken pengarak-ngarak Tuhan seh maka i bas minggu enda, i bas tahun GBKP Njayo selaku tanda gerejanta enggo reh dewasana i bas ndalani pendilo Dibata. I bas si e, gereja Tuhan arus tetap mpelimbarui diri, gelah reh ngasupna mpelimbarui kegeluhen. Mari dage sipesikap pusuh ras ukurta gelah reh sikapna ngejapken pengarak-ngarak Dibata. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 424, ayat 1, 2 ras si peteluken ibabai singer ras pemusikta. Dibata si Mbelin, alu ende. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus, si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si tetap setia i bas kegeluhen ras Kristus Jesus. Amin. Kalak si ndalanken peraten Dibata alu ukur meriah. Itehna nge ntah i bas Dibata nari, ntah i bas aku nari rehna pengajarenku enda. Johanes 7 ayat 17. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 255 ayat 1 ras 4, ibabai singer ras organis. Mari si pebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, sebab enggo iberekenNdu man kami kesehaten, gegeh ras kengasupen seh ngasa gundari enda, maka banci kami muji ras mpermuliaken gelarNdu, aminna pe, Tuhan, i bas rumah kami sekalak-sekalak melalui Zoom meeting enda. Tuhan, bujur Bapa, i bas kerina pengaturkenNdu kegeluhen kami, seh paksa gundari enda pe, Tuhan, iberekenNdu denga kami tetap pasu-pasu si simpar. Aminna pe, Tuhan, harus iadapi kami perbeben si mberat. Tapi la erbanca e kami jadi mundur dan tidak ndahi Tuhan. La erbanca e kami kote, tapi ate kami, Tuhan, i bas kerina paksa si ihadapi kami enda. Erbahanca kami reh rembakna ras Kam, sebab igejap kami, Kam kap gegeh kami, ras Kam malem ate kami, Tuhan. Tek kami, Bapa, kesempaten si berekenNdu asa gundari enda labo arah gegeh kami, labo karna kinibeluhen kami, maka kami tetap sehat, tetap ngasup muji ras mpermuliaken Kam. Tapi karna Tuhan, igejapken kami, pasu-pasuNdu kami tetap, temanindu kami, i bas kebiaren si hadapi kami pe, la lepaskenndu tan kami, teguhndu kami katawari paksa pe, Tuhan, e maka malem kal ate kami, i bas kerina kai si iberekenndu man kami enda. Tuhan, Kam ka pe si mereken kerina tim medis kami, pasu-pasundu, bentengindu ia, Bapa, i bas dahin si idahikenna. Tuhu-tuhu enda sada kebiaren, tapi enda pe, Tuhan, tetap megegeh dingen tanggung jawabna sebagai tim medis i ja pe ia itugasken. Pasu-pasundu kerina, Tuhan. Terutama, Bapa, jemaat Tuhan si bas paksa enda, si terpapar COVID-19, si irawat bage pe si isoman. Tuhan, berekenndu kemalemen ate man bana, gelah imunna tetap naik, Tuhan. Labo perban tambar, labo perban gegehna, tapi karna Roh Kudus si erdahini bas ia. Gelah pulih terus tenagana, Bapa. Kam, Tuhan, si mereken imun si kuat, gelah la erkuasa virus e bas daging kulana, tapi erkuasa Kesah Si Badia i bas ia, maka ia malem i bas sakit pinakit, bage pe, Tuhan, kinibiaren si lit bas ia. Tuhan, Kam si ngangkatkenca, gelah tetap ernalem ia, erpengendes ia man bandu, gelah malem atena katawari paksa pe. Tuhan, i bas ibadah kami erpagi-pagi wari enda, isembah kami, ipuji kami Kam, ipindo kami hadir hadirat Tuhan i rumah kami sekalak-sekalak, i bas pusuh kami sekalak-sekalak. Maka ketika kami menyembah Tuhan, idat kami gegeh si mbaru, idat kami pasu-pasu si luar biasa i bas Tuhan nari, maka lanai kami mbiar, megegeh kami, Tuhan. Bujur Bapa, endesken kami pertoton kami enda i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 444, siendeken ayat 1, 2 ras 3 ibabai singer ras organista. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Kitap Daniel 1 ayat 17 seh 21. Daniel 1 ayat 17 seh 21 ibacaken kami man banta kerina. Man anak perana si empat e, Dibata mereken pemeteh ras kebeluhen kerna erbage-bage surat rikut ras kepentaren si deban. Tambah si e, man Daniel ibereken Dibata pe kebeluhen lako ngertiken penehenen ras nipi. Kenca seh paksana si 3 tahun ndai, ibaba Aspenas kerina anak perana e ngadap man Raja Nebukadnesar. Ercakap-cakap raja ras ia kerina, janah i bas si e, si ngenana kal ate raja e me Daniel, Hananya, Misael, ras Asaria. E maka ialoken me ia jadi pegawai istana. Ula kenca ia kai gia penungkunen raja, ntah persoalen si kuga gia si ibahan raja. Anak perana si empat e beluhen jabapsa 10 kali lipat asangken kerina guru-guru si beluh ngoge nasib ntah pe guru-guru permangmang si lit i bas kerajaan e. Daniel tetap ringan i bas istana, seh ngayak Kores, raja Persia, naluken Babilon. Seh i jenda pembacan Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Perpulungen ras serayan Tuhan, kekelengen Tuhan kerina, mari ope kita megiken Kata Dibata ras kita ertoto. Ertoto kita. Bujur isehken kami man bandu, o Dibata kami, i bas jam erpagi-pagi enda, ipasu-pasundu denga kegeluhen kami. Ipemedakndu kami arah tunduh kami, Bapa. Janah i bas wari enda, ibengketi kami ka ibadah, ras ibegiken kami ka ate kami Kata Dibata. Bengketi pusuh peraten kami alu kuasa Kesah Si Badiandu, gelah kai kari si peseh kemahndu, ngasup kami ngantusisa. Ngerana Kam arah kemahndu, sebab kami enggo sikap begikenca. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, saya akan share screen ya, supaya tidak terlalu membosankan. Ya, bahanta i bas wari enda emkap ibuat i bas 1 Yohanes 2 ayat 14 seh ayat 17. Kuogeken i jenda. 1 Yohanes 2 ayat 14 seh ayat 17. O anak-anak si kitik denga, kusuratken enda man bandu, sabap itandaindu Bapa. Kusuratken enda man bandu orang tua, sabap itandaindu Ia si enggo lit ope denga tembe doni enda. Kusuratken enda man bandu, kam si nguda denga, sabap kam megegeh. Kata Dibata nggeluh i bas kam, janah enggo italukenndu si jahat. Ola kelengi doni enda, ntah pe kai si lit i bas doni enda. Sabap ikelengindu doni enda, la ikelengindu Bapa. Kerina si lit i doni enda, si menggak ate kalak perdosa, e me kai si idahna, janah ngena atena seh maka man bana atena. Ras kai si lit i doni enda si erbanca meganjang ukur kalak, si e sada pe labo reh i bas Bapa nari. tapi i doni nari. Doni ras kerina isina masap kap pagi. Tapi si ndalanken peraten Dibata nggeluh kap rasa lalap. Ya, perpulungen kekelengen Tuhan, jemaat yang dikasihi Tuhan, saya akan membuat PowerPoint dengan bahasa Indonesia agar semua mengerti, tapi nanti kita akan campur. Tema man banta emkap melakukan kehendak Allah atau dalanken peraten Dibata. Jadi bas pepagi enda senina ras turang kekelengen Tuhan, kita belajar dari beberapa tokoh, Daniel dan kawan-kawan, bagaimana dia i bas kegeluhenna ngelakoken kai si jadi peraten Tuhan. Apa itu menjadi kehendak Allah? Ya. Ketika kita menjadi percaya pada Tuhan, ada harga yang harus kita bayar. Ada harga, ya, yang harus kita bayar sebagai kita umat pilihan Tuhan. Maka kita nen contohna, enda Daniel, ya, Hanaya, Misael, dan Azaria. Ya, jadi Daniel, Hanaya, dan Misael, dan Azaria ini adalah orang-orang Yahudi, orang-orang Israel. Ya, yang pada saat itu dia ini diangkut, ya, dari Israel karena mereka orang-orang yang luar biasa, yang lebih karakternya baik, ya, orangnya pintar, cerdas, ya, sehingga itu diangkut ke Babel karena Babel saat itu menjadi negara yang maju, ya, yang maju dan membutuhkan orang-orang pintar untuk mengajarkan penduduknya. Sehingga dia mengambil orang-orang yang cerdas, orang-orang yang terpilih dari Israel untuk diangkut ke kerajaan Babel. Ya. Jadi ketika Allah memberikan kemenangan pada Raja Yoyakim kepada Nebukadnesar, ini raja Babel, enda butuh dia orang-orang pilihan dari Israel, ya, supaya mengajarkan. Dan pemuda-pemuda itu tampan, sehat, dan terpelajar. Jadi dibawanya ke Babel. Supaya diterima sebagai pegawai raja, Daniel dan kawan-kawan memerlukan kewarganegaraan Babel. Ya. Dan hal ini terlaksana dengan memberi nama mereka nama Babel. Bangsawan muda Daniel diberikan nama Belsasar, dewa tertinggi Babel, ya. Baru Hanaya, ya, Tuhan menunjukkan nama kasih karunia, dinamakan Sadrah, ya. Hanaya dinamakan Sadrah, baru Misael, siapa yang setara dengan Allah, dinamanya Mesah, ya, bayangan pangeran, ya, itu artinya dalam bahasa Babel. Baru Azaria, Tuhan menolong, dinamai Abednego, atau hamba Nego, dewa hikmat atau bintang fajar. Karena memang waktu di Babel itu mereka menyembah dewa, ya, dan raja harus kita sembah, ya. Sebagai penduduk Babel, mereka kini mempunyai tanggung jawab resmi. Sekalipun memperoleh nama-nama baru ini, namun para pemuda ini menetapkan bahwa mereka akan tetap setia kepada Allah yang esa dan benar. Ya, jadi situasi moral Babel sepenuhnya kafir, tidak percaya pada Tuhan. Dapat dipastikan bahwa apa yang diajarkan kepada Daniel dan kawan-kawannya seringkali bertentangan dengan hukum dan prinsip kebenaran Allah. Makanan dan anggur diberikan kepada mereka adalah sama dengan yang disajikan kepada raja, ya. Makanan anggur yang mungkin telah dipersembahkan kepada berhala. Memakan makanan itu berarti melanggar hukum Allah. Minum anggur itu berarti mengumpulkan pikiran mereka karena pengaruhi untuk memabukkan. Ya, jadi tentu ini dikasih untuk semua yang bekerja bagi Raja Babel. Ya, tapi Daniel berketetapan sejak semula, ya, dan tidak menajiskan dirinya. Ya, luar biasa mereka. Mereka dibawa ke negeri asing, tapi mampu mempertahankan identitas dan karakternya. Dia tidak mau mengorbankan pendirian sekalipun berarti kematiannya. Perhatikanlah bahwa Daniel tidak lagi memiliki orang tua, ya, tidak lagi orang memiliki sanak saudara untuk membimbing dirinya dalam mengambil keputusan. Tapi kasihnya akan Allah dan hukumnya begitu tertanam dalam dirinya sejak anak-anak, sehingga ia melayani Allah dengan sepenuh hatinya. Ya, jadi dia tidak menjadi masalah. Ke mana pun dia dilemparkan, karakter dan identitasnya tetap adalah pengikut dan anak-anak Allah yang setia. Mereka berketetapan untuk tetap setia kepada Allah. Ketika diperhadapkan dengan pencobaan, akan diberikan kekuatan untuk tetap tabah demi Allah. Jadi karena Daniel dan kawan-kawan diperhatikan raja secara khusus karena mereka ini parasnya ganteng, baik, ya, berkarakter bagus, pintar, cerdas. Jadi kalau misalnya mereka nggak melakukan apa yang dibilang raja, tentu akan murka, ya, marah kepada pejabat yang menyetujui permintaan Daniel. Karena itu ia tidak menolak permintaan raja. Daniel tidak mau berdebat dengan raja. Tapi sebaliknya, dengan bijaksana dan tenang, ia pergi kepada pengawal dan mengatakan, menyajikan makanan mereka, menawarkan suatu percobaan selama 10 hari, ya. Jadi gini, dia nggak nolak, tapi dia datangin. Dia bijak ya, bijak ini. Adakanlah percobaan dengan hambamu ini selama 10 hari. Dan biarkan kami diberikan makan sayur dan air untuk diminum. Artinya apa? Ya, dia secara halus menolak bahwa kami tidak makan makanan yang sudah najis, yang sudah diberikan kepada berhala, tapi kami berikanlah sayur dan air. Kita akan lihat apakah kami lebih bodoh atau mungkin kami menjadi, kualitas kami menurun. Asangken kalak si deban si makan makanan raja ini. Ya, tapi karena keempat pemuda ini mengabdi kepada Allah, pada ujian terakhir, Daniel dan kawan-kawan berdiri dalam keadaan sehat, tidak gentar di hadapan raja. Mereka tetap setia kepada Tuhan melalui hikmat dan pengetahuan yang ditunjukkan. Mereka memberi kesaksian tentang kuasa Allah. Ya, dalam tiap-tiap hal yang memerlukan kebijaksanaan dan pengertian yang ditanyakan raja kepada mereka, yang ndai sungkunna kai, penungkunan, hikmat, kebijaksanaan, mereka 10 kali lipat. Ya, luar biasa ya. Padahal cuma sayuran sama air putih ya. Ya, orang itu makan daging, makan yang sehat pasti karena bersama dengan raja makannya di satu meja. Tapi mereka yang berempat ini tadi 10 kali lipat lebih cerdas daripada semua orang berilmu, semua ahli jampi di seluruh kerajaannya. Iya, luar biasa ya. Itulah kalau hidup setia dan taat kepada Tuhan. Jadi senina ras turang kekelengen Tuhan, itulah latar belakang tadi sehingga muncul Daniel ini tadi. Ya, bagaimana mereka tetap setia menjalankan apa yang diperintahkan Tuhan, tetap setia kepada Allah. Walaupun pada akhirnya yang keempat ini nyawanya menjadi taruhan karena dia tidak mau menyembah raja, dia tetap menyembah Allah. Akhirnya empat ini nanti dia taruh di lubang singa, ya, supaya dia diterkam oleh singa-singa. Tapi dia juga diselamatkan oleh Allah. Ya, jadi masuk kita kepada teks khotbah kita, 1 Yohanes 2 ayat 14 sampai 17 yang tadi bahasa Indonesianya saya buat. Saya melihat ini yang terakhir, mulai dari ini ayat 15. Janganlah kamu mengasihi dunia dan apa yang ada di dalamnya. Ya. Jikalau kamu mengasihi dunia, maka kasih akan Bapa tidak ada di dalam orang itu. Sebab semua yang ada di dunia ini, yaitu keinginan daging, keinginan mata, serta keangkuhan hidup, bukanlah berasal dari Bapa, melainkan dari dunia. Dan dunia ini akan sedang lenyap, ya, dengan keinginannya. Tetapi orang yang melakukan kehendak Allah, inilah tema kita hari ini. Orang yang melakukan kehendak Allah tetap hidup selama-lamanya. Ya, jadi jangan kamu mengasihi, do not love the world. Jadi maksudnya bukan dunia secara globe ini, bukan, tapi dunia di sini maksudnya adalah, mari kita lihat latar belakangnya kenapa konteks 1 Yohanes ini. Dunia pada gereja perdana pada zaman Yohanes ini meliputi adanya penghambatan yang dilakukan negara karena orang Kristen menolak menyembah patung kaisar, ya. Jadi gereja perdana dianggap tidak setia kepada kaisar dan negara. Gereja mula-mula mengalami penganiayaan besar-besaran, antara lain pada masa Kaisar Nero tahun 54 sampai 68 Masehi, Kaisar Decius tahun 250 Masehi. Jadi dunia Rasul Yohanes dengan gereja perdana adalah dunia di mana orang-orang Kristen disiksa, dibunuh, dipancung, ya, luar biasa, ya. Jadi disiksa, dibunuh, dipancung, dibakar. Jadi mungkin lebih dari COVID, ya. Banyak sekali orang mati di sana, berdarah, berdarah, ya. Dipancung, mungkin banyak anak-anak yang melihat, ya. Dibunuh, disiksa, luar biasa. Dan diadu, yang dimasukkan orang Kristen ke dalam satu tempat seperti kita gor gitu, ya. Di dalam gor itu banyak binatang buas, dimasuk Kristen di situ semua, baru diadu, ditonton. Ya, mungkin kan pernah lihat filmnya, ya. Diadu orang Kristen tadi sama binatang buas. Dan ada juga yang dibuang ke pulau terpencil, seperti yang dialami Rasul Yohanes, penulis Yohanes ini, dibuang ke Pulau Patmos. Ya, jadi penderitaan orang Kristen dan dunia ini udah pernah terjadi pada zaman dahulu. Ya, mencatat bahwa para rasul dan bapak-bapak gereja rela mati demi imannya kepada Kristus. Ya. Jadi luar biasa pada saat itu, senina ras turang kekelengen Tuhan. Maka saya lanjutkan, melihat kembali sekilas sejarah konteks dunia Rasul Yohanes dan gereja pertama itu suram. Ya, wajarlah perintah, jangan kamu mengasihi dunia, apa yang ada di dalamnya. Jadi dunia pada saat itu dunia kafir, tidak mengenal Tuhan, ya. Dunia dengan lingkungan budaya fasik, anti Allah, ini maksudnya dunia yang di konteks 1 Yohanes ini. Dunia fasik, anti Allah, anti Kristus, anti gereja, anti kebenaran, tapi tidak anti akan dosa, ya. Tidak anti akan kenikmatan fana, tidak anti akan penyembahan berhala, tidak anti akan kesombongan. Jadi semangat perlawanan ini, ya, yang sama dengan perintah Rasul Yohanes bahwa bagi orang-orang Kristen, tidak hanya di abad pertama, gereja perdana, tapi lebih lagi di tengah arus zaman dunia sekarang ini. Ya, internet yang teknologinya canggih luar biasa. Sosial media yang membebaskan kita untuk bisa mengutarakan kerina keinginanta. Sosial di media WA, Instagram, Facebook, dan semuanya kita bebas, ya, untuk berkata-kata, untuk mengetik. Ya, sekarang bukan di mulutmu, tapi di jarimulah harimau itu. Ya, terorisme, radikalisme agama, kebebasan berpendapat yang kadang salah tempat, beragamnya gereja-gereja dengan berbagai macam denominasi, aliran, doktrin, keangkuhan. Ya, bas GBKP la Kesah Si Badia, bas kami ca litna ka. Pendeta GBKP la ngasup menyembuhkan, pendeta jah ngasup, banyak sekali penyakit saat ini, kematian, ya, agama, bahkan budaya tergerus oleh zaman. Ya, jadi saya pikir ini relevan. Kita tidak boleh mengasihi dunia yang seperti ini, dunia yang keangkuhan, dunia yang suka dengan terorisme, dunia yang menyebarkan ketakutan, dunia yang menyebarkan dukacita, ya. Saatnya mari, saudaraku di dalam kasih Tuhan Yesus Kristus, ya, lakukan kehendak Allah. Matius 7 ayat 21. Bukan setiap orang yang berseru kepadaku, "Tuhan, Tuhan," akan masuk ke dalam kerajaan surga, melainkan yang melakukan kehendak Bapa-Ku yang di surga. Ya. Labo pagi kerina kita, "Tuhan, enda aku, Tuhan," tetapi hati kita tidak kepada Tuhan, ya, tidak akan masuk ke dalam kerajaan Tuhan, katanya. Apalagi kita tidak suka untuk bersekutu dengan Tuhan. Kita bilang Tuhan pun belum tentu masuk, gitu ya. Tapi melainkan mereka yang melakukan kehendak Bapa-Ku yang di surga. Dia apa itu kehendak Bapa? GBKP njayo 80 tahun. Ya, jadi GBKP ini njayo. Njayo artinya itu mandiri. Ya, mandiri kita sudah 80 tahun. Mandiri artinya itu tadi berhubungan dengan kerja rani kita, berhubungan dengan kolekte, berhubungan dengan persembahan kita. Karena GBKP Harapan Indah tidak berdiri sendiri. GBKP Harapan Indah ada untuk GBKP secara sinodal, secara Indonesia. Sehingga dari ini GBKP boleh mandiri karena pertolongan kita. Sekecil apapun persembahanmu, itu menolong teman-teman kita yang di Sumatera sana. Ya, jadi kemarin laporan bendahara memang miris kita gitu lah. Cuman tiga klasis inilah yang menopang, ya, tiga klasis kita. Dan kita bertanya kenapa begini di sana gitu. Tapi memang karena kesusahan mereka. Ya, defisit semua gitu, defisit mereka. Bahkan yang terutama adalah untuk SDM GBKP, untuk menggajinya. Ya, jadi dalam 80 tahun ini, tanggal 23 Juli kemarin kita rayakan, marilah, apa kita melakukan kehendak Allah Bapa? Berarti yang pertama, hidup setia mengabdi kepada Tuhan Yesus, ya, hidup setia kita. Apapun yang terjadi, saudaraku, jangan pernah tinggalkan Tuhan. Cinta kita hanya kepada Tuhan Yesus, yang adalah sumber berkat, keselamatan, penebus dosa kita. Cinta kita kepada Yesus, karena cinta Yesus itu sangat besar pada kita. Ya. Cinta Yesus itu akan sangat besar pada kita. Jadi ketika kita rasakan cinta Tuhan itu begitu besar, maka kita dengan rela hati, ketika kita mencintai seseorang, kita rela hati untuk berkorban untuk dia. Dan bahkan, ya, lebih asa si pindo e pe ngasup kita merekenca perban keleng ateta. Dirita pe banci si endesken man anakta, man bulangenta, man ndeharanta, erkiteken kai, keleng ateta. Ya, maka kalau sudah kita rasakan cinta Tuhan itu, ya, kita tidak akan mencintai apapun di dunia ini lebih dari cinta kepada Yesus. Yang kedua, kai, ya, melakukan kehendak Allah, merendahkan diri, mengaku dosa dan mau meninggalkan dosa. Kita mau merendahkan diri bahwa kita ini manusia yang berdosa. Kita mau meninggalkan dosa itu, kesombongan, keangkuhan, mencintai dunia lebih dari mencintai Tuhan, ya. Ya, sempat nge pagi hari Minggu e, minggu yang akan datang aku datang. Sempat nge pagi PJJ e. Sekaranglah waktunya kita selama musim pandemi ini mendekatkan diri kepada Tuhan. Ya, meninggalkan keangkuhan kita, jangan cintai dunia lebih dari mencintai Tuhan. Yang ketiga, mari melakukan kehendak Allah Bapa, memiliki iman secara total. Ya, menyerahkan kehidupan kita sendiri kepada Allah sehingga mengalami perlindungan dan pemeliharaan Allah. Memiliki iman secara total seperti Daniel, Mesakh, Sadrakh, dan Abednego. Dia tidak hanya diberikan berkat yang luar biasa 10 kali lipat, tapi juga perlindungan dan pemeliharaan Allah. Ya, kalau kematian Tuhan cuma tahu. Tapi kalau memang Tuhan belum berkehendak, di situ kematian itu pun kita nggak mati. Bengketken ku lubang singa gia kalak si empat ndai. Adi lenga mati na Tuhan, labo mati. Tapi adi enggo kin mati na Tuhan, caranya aja berbeda kita. Ada yang meninggal karena COVID, ada yang meninggal karena tidur, ada yang meninggal karena kecelakaan, ada meninggal karena jantung dan semuanya. Jadi soal meninggal itu, kita nggak perlu takutkan. Itu bukan urusan kita, itu urusan Allah. Yang pasti urusan kita adalah memiliki iman secara total kepada Tuhan. Imanku hanya kepada Tuhan, karena kita akan memperoleh perlindungan, kita memperoleh pemeliharaan Allah. Seterusnya Roma 12 ayat 2. Ya, sebagai kehendak Allah. Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini. Kita tidak serupa dengan dunia ini. Kita hidup di dunia, tapi bukan duniawi. Ya, kita tinggal di dunia, tapi kita adalah makhluk surgawi. Tujuan kita adalah surgawi. Jadi ingat, saudaraku, ula kam kelengi doni enda lebih asang kelengi Tuhan Dibata. Sakit sekali. Kenapa? Karena kita merasa memiliki. Memiliki anak kita, memiliki suami kita, memiliki harta benda kita, memiliki gaji kita, memiliki pendahin kita, sehingga ketika kehilangan, kita menjadi sangat sedih, merana. Tapi ketika kita mencintai Tuhan, mengingat cinta Tuhan, maka, ya, kita mendapatkan kedamaian. Berubahlah oleh pembaruan budimu. Berubahlah sehingga kamu dapat membedakan mana kehendak Allah. Ya. Mindset dan hati ini, ya, berubah pembaruan budi itu budi, mind and heart, ya. Sehingga kamu dapat membedakan mana kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah dan yang sempurna. Seterusnya, kai dage sibahan, konkretna pendeta. Pertama, adakan waktu doa, penyembahan, baca firman, dan lakukan secara pribadi dan keluarga kita. Adakan waktulah, saudara. Ya. Adakan waktu kita untuk berdoa, menyembah Tuhan. Ya. Engkau baik, Tuhan. Engkau baik, Tuhan. Sebab Tuhan baik, bahwasanya untuk selamanya kasih setianya. Bage endeken i ras keluarganta. Jadi, lanai doni enda, lanai COVID ndai jadi kebiaren. Sebab kai, fokusta adalah ke Tuhan. Penyembahan kita kepada Tuhan dan baca firman dan lakukan. Ya, satu ayat kita baca dan kita lakukan. Fokus kita ke firman Tuhan setiap hari. Sehingga tidak COVID, ketakutan itu yang ada di mindset kita, saudaraku. Tidak itu yang membuat hati kita menjadi kecut. Tapi mindset kita adalah firman Tuhan, kasih Tuhan, dan lakukan itu secara pribadi dan keluarga kita. Tebarkan kasih Allah kepada semua orang. Ya, Allah itu sangat mengasihi. Allah mengasihiku, sehingga aku juga menyambut kasih-Nya. Dem enggo kiniulin keleng ate Tuhan i bas aku, e maka perban demna enggo sampur je, maka kubereken, ya, kuendesken man kalak si deban. Orang yang saling mengasihi akan melakukan yang terbaik yang dia miliki untuk diberikan kepada orang yang dikasihi. Allah mengasihi, maka kita menyambut kasih dan menyebarkan kasih Allah itu ke banyak orang. Lakukan kebaikan dan tebarkan kebaikanmu sebagai perbuatan yang akan kam lakukan buat Tuhan Yesus. Jadi subuk kerja rani, subuk kam berikan persembahan, subuk kam ngerana ras ise pe, lakukan e untuk Tuhan Yesus. Ya, perban kai? Keleng ate Tuhan Yesus e sampur bas aku. E maka lanai lit alasanku la erbahan mehuli, sebab Tuhan e mehuli kel man bangku. Seh asa genduari pe berekenNa denga waktu man bangku. Engkelengi jabungku, engkelengi anak-anakku. Aminna pe nande ras bapangku nadingken aku, ndeharangku atau perbulangku nadingken aku, tapi Tuhan la pernah nadingken aku. Maka senina ras turang, mari kita tebarkan kasih, kita tebarkan cinta kasih Tuhan, bukan ketakutan. Ya, kita tebarkan selalu sukacita dan damai sejahtera kepada setiap orang. Ya, jadi sebagai penutup, i bas khotbah enda, kita adalah imago Dei, ya. Imago Dei itu adalah gambar citra diri Allah ada dalam diri kita. Ya, GBKP njayo 80 tahun. Enggo nge dewasa kinitekenta bagi GBKP enggo 80 tahun. Enggo lansia pe adi umur 80 e. Kita adalah gambar Allah. Ya, maka kam dan aku gambar Allah. Ke mana kam, udah ada nampak dalam wajah kita gambar Allah, gambar Yesus. Maka lakukan kehendak Allah. Percayalah kepada Tuhan, jangan bersandar kepada pengertianmu sendiri. Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di sorga. Ya, jadi ku ja pe si inget, Aku kap gambar Dibata. Wajahku ini, kata-kataku ini, persembahanku ini, itu adalah gambaran Allah. Allah hadir dalam hidupku. Selamat kita melakukan kehendak Allah. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kami begitu Engkau kasihi, Engkau telah menebus dosa kami. Luar biasa kasih-Mu, Tuhan. Luar biasa, Bapa. Dan sampai hari ini, runggun harapan indah masih kokoh berdiri. Jemaat Tuhan masih setia kepada-Mu, Bapa. Dan saat ini, jemaat Tuhan akan melakukan kehendak Bapa. Dan mereka tetap setia seperti Daniel dan teman-temannya. Dan seperti yang difirmankan dalam Alkitab, tentu pe perpulungen akan dipelihara, diberkati, dan diberikan keselamatan. Bujur i bas kataNdu, Tuhan. PengasupNdu kami, gelah ngasup kami setia, taat, ras ngelakoken kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari radu ras kerina kalak tek i bas kerina ingan ras paksa, ras kita ngakuken kinitekenta ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si seh keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Telu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken kalak si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, i bas keriahen ukur kerna penemani Tuhan, genduari seh paksana kita ncidahken pengataken bujur man Tuhan, arah persembahenta si jadi palas man banta guna nehken persembahen e me. Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah. Tupung kita nehken persembahenta, si babai operator kari ras kita rende, ras song leader bage pe pemusikta. Endesken kami man bandu, sada bagin pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami arah persembahenndu. Si pepulung persembahen, si endesken e man Tuhan, asa gegeh kengasupen, mari si persembahken. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami, bere persembahen bandu. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari ras kita erbahan pertoton persembahen ras syafaat. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu, o Dibata kami, Kam si masu-masu kegeluhen kami, berekenndu waktu man kami, guna banci ngelakoken aktivitas kami sada minggu enda, seh ka ku bas wari Minggu enda, Tuhan, kami reh mpermuliaken gelarNdu. E maka tanda meriah ukur kami, ncidahken keleng ate kami, erkiteken kekelengenNdu, Tuhan. Ibereken kami sada bagian persembahan ku adep-adepen Tuhan. Mari, pebadiaken persembahan kami enda, gelah persembahan enda tuhu-tuhu erguna bagi pebelangken Kerajaan Dibata, erguna bagi pelayanan gereja GBKP, la terjeng i bas runggun Harapan Indah, tapi pe i bas belang-belang GBKP enda. Tek kami, Tuhan, kai si lit ras si tading i bas kami, pasu-pasu Tuhan. Aminna pe genduari keadaan ekonomi kami mungkin terpuruk, tapi kami yakin Tuhan akan mencukupkan semua kebutuhan kami. Adi kami mere man Tuhan, labo kami bandu kelihen, Bapa, tapi akan dibukakan Tuhan tingkap langit. Akan diberikan Tuhan berkat yang luar biasa. Tapi kami tidak akan mencari berkat. Kami mencari Engkau, Tuhan. Kami mencari Engkau, karena Engkau Allah kami yang sangat baik. I bas wari enda pe, la lupa kami ertoto, Tuhan. Kerna kerina surayan Tuhan, subuk pandita, pertua diaken, pertua diaken emeritus, ras keluarga i bas runggun Harapan Indah, bage pe kerina jemaatNdu. Pasu-pasuNdu kerina, Bapa, berekenNdu kesehatan, kengasupen, guna banci tetap erkiniteken, bersembah, bersukacita, dan bersyukur kepada Tuhan. Aminna pe mungkin melala perbeben, melala hal si la bagi ukur, e ihadapi kerina surayan ras perpulungen. Tapi labo kami sisada, Bapa. Tetap berekenNdu gegeh kengasupen, bage pe semangat man kami, guna melihat fokus kepada Yesus dan firman-Nya, sehingga kami tidak sendiri. Tuhan selalu beserta dengan kami. Bapa, la pe kami lupa ertoto kerna senina turang kami si berulang tahun, subuk ulang tahun perjabun, bage pe ulang tahun pribadi. Pasu-pasuNdu kerina senina turang kami enda, la tersena gelarna sada persada, idahNdu maka usia perkawinan bage pe usia secara pribadi enggo iberekenNdu, enda pe bekas lias ateNdu, Tuhan. Pasu-pasuNdu ia kerina, berekenNdu kesehatan, simpar rezeki, sukacita, dan iman yang teguh, sehingga mereka terus merasakan betapa Tuhan sangat mengasihi mereka. Pasu-pasuNdu pendahinna, pasu-pasuNdu usahana, pasu-pasuNdu keluargana kerina, Tuhan Yesus. Bage pe Bapa, la lupa kami ertoto kerna senina turang kami si genduari paksana sakit, Tuhan, isoman, Bapak Tania Tarigan ras Nande Tania, Bapa, bage pe Rafael Karo-Karo, bage pe Bapak Egoy Perangin-angin, Rumah Sakit Persahabatan, bage pe Bapak Azura Sembiring, bage pe Nande Azura, Tuhan, sangana genduari senina turang kami enda terpapar COVID. Mari Tuhan Yesus, tek kami, sakit kai pe, Bapa, adi sesuai kehendak Tuhan, akan Tuhan pulihkan dan sembuhkan. Mari Tuhan Yesus, biarkan mereka percaya pada Tuhan, sehingga tidak COVID menguasai pikiran mereka, tapi Engkau, Tuhan, dan kasih-Mu. Sehingga mereka boleh percaya, yakin, bangkit, dan semangat, Tuhan. Imun mereka kembali naik, Bapa, sehingga ini boleh memulihkan kesehatan mereka yang lagi isoman dan juga dirawat rumah sakit, Tuhan. Kam si masu-masusa, Bapa, gelah banci pulih i bas sakit COVID nari, Tuhan Yesus. Mari, Bapa, dadaken tanNdu si melias. Mindo kami perkuah ateNdu, Bapa. Tergeraklah hati Tuhan Yesus untuk menyembuhkan mereka. Bage pe Bapa, la lupa kami ertoto kerna kekelengen kami si genduari sangana i ruang ICU, Ivan Tarigan i Rumah Sakit Mitra Keluarga Bekasi Barat. Mari Tuhan, dadaken tanNdu si melias man kekelengen kami enda. BerekenNdu kesehaten, Tuhan Yesus, arah alat-alat, arah tambar, arah dokter, arah perawat, arah dirina sendiri, Tuhan Yesus, dia terus mau berjuang, Bapa. Demikian juga keluarga, supaya Ivan ini, Tuhan Yesus, Engkau pulihkan. Mari Bapa, man bandu kami mindo penampat. Mari Tuhan Yesus, mekuah atendu. BerekenNdu kesehatan ras pemulihan man anak kami, kekelengen kami, Ivan Tarigan enda, Bapa. Bage pe Tuhan, la lupa kami ertoto kerna pendeta kami, Pendeta Aje Tarigan. Kam si masu-masusa, berekenNdu kesehatan man bana, Tuhan, gelah banci ia tetap melakukan pelayanan, banci tetap ia melakukan aktivitasna bagi biasana. Pasu-pasuNdu tambar perawatan si idatken Pendeta Aje gelah banci ia tetap sehat. Bage pe man Pendeta Sura pe pasu-pasuNdu ia i bas geluhna, bage pe pelayananna, si kentisik nari pe mutasi, Tuhan, Kam si masu-masu ia. Bage pe pendeta si reh ku Harapan Indah, Kam si masu-masusa, gelah banci kerina erdalan alu mehuli, Bapa. Bage pe Tuhan, ibegi kami ndai berita maka enggo idilo Tuhan Bulang Sacio, Tigan Mere, bage pe Bulang Putra Sebayang. Bapa, Kam si masu-masu keluarga si tadingken. Banci keluarga pe tetap terapung. Keluarga pe tetap ngandalkan Tuhan i bas kejadian si bagenda rupana. Tentu ada rasa duka, kehilangan. Tapi kami yakin dan percaya bahwa kematian adalah jembatan kami untuk kehidupan kekal bersama Tuhan Yesus. Kami akan bertemu kembali di dunia baru bersama dengan Tuhan Yesus. E maka pasu-pasundu kerina keluarga si tadingken, gelah banci ia tetap semangat, tetap ia bersyukur dan juga tetap percaya bahwa Tuhan Yesus akan memberikan kekuatan dan penghiburan, kesehatan kepada keluarga yang ditinggalkan. Bage pe Bapa, la lupa kami ertoto kerna acara ngapuli i bas runggun enda wari Kamis, banci erdalan alu mehuli, bage pe ngapuli secara klasis, seklasis Bekasi Denpasar wari Senin, enda pe banci erdalan alu mehuli. Bage pe belajar ngawan, ras pe PJJ, PA kategorial, ras kegiatan pelayanan i bas sada minggu si reh enda. Kam si masu-masusa. Gelah arah kegiatan enda tuhu-tuhu terbangun iman kami, tuhu-tuhu kami semakin mengenal dan mengasihi Tuhan melalui kegiatan-kegiatan pelayanan gereja kami. Pasu-pasundu pe rencana kerja rani runggun enda, gelah banci erdalan alu mehuli, Bapa. Arah kerja rani enda tuhu-tuhu teridah kiniteken bage pe keleng ate kami nandangi Tuhan Yesus si enggo ngkelengi kami. Maka pasu-pasundu kerina kami, pasu-pasundu pencarin kami, berekenndu kesehatan man kami, berekenndu rezeki Tuhan Yesus arah pendahin ras usaha. Bujur iendesken kami man kerina serayan Tuhan, Kam si masu-masu ras mereken kesehatan man kerina serayanNdu. Bage pe si enggo muat bagin i bas kebaktin enda, IT Tuhan, kerina song leader, pasu-pasundu. Berekenndu kesehatan ras kiniteken si paguh. Bujur Bapa, iendesken kami kegeluhen kami ku bas tan Tuhan. Tuhan saja si njayam kami, Tuhan saja si masu-masu kami. Enda pertoton kami Bapa, i bas gelar Yesus Kristus reh kami ngataken bujur man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari ras-ras kita ngakuken kerna, sentabi, mari kita ras kita rende muji Tuhan. Tapi kita ertoto, pertoton Tuhan, mari ras kita rende sipuji Tuhan. Sini babai organis ras song leaderta. Ingatlah pada Tuhan, e Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari kita ras ertoto bagi niajari Tuhan Yesus kepak murid-muridna pertoton Tuhan, ras-ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Dahikenlah kata Dibata si enggo ialokenndu, ras pakekenlah pemere Dibata guna pekena-kena gerejana. Janah jadilah kam ringring i bas kula ni Kristus, guna pegegehi kam dalankenca, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap, i bas Kristus, njadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. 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 Selamat hari Minggu. Sehat-sehat kita kerina, Tuhan Yesus memberkati. Iendesken kami man bandu MC, bujur. Bujur, sope si tutup kebaktinta, mari sekali nari reh kita ertoto man Dibata, ertoto kita. Bujur ikataken kami ku adep-adepenNdu Bapa, enggo ka itemanindu, enggo ka iberkatindu, ipasu-pasundu ibadah kami i bas minggu enda Bapa. Enggo ialoken kami katandu arah serayandu nari pendeta kami Rosa Beru Sinulingga. E maka Tuhan, kata si enggo idengkehken kami, biarlah kata enda la berlalu dengan sia-sia, tek kami Tuhan. Tuhan si pengasup kami, uga kami ndalanken katandu Bapa, i bas tema kami si i bas wari enda. Pasu-pasundu pendeta kami si nehken katandu, gelah Tuhan si tetap memakai pendeta kami i bas pelayanan yang semakin luar biasa. I bas yang bereken, tetap Tuhan ibereken hikmat man pendeta kami enda, gelah rengasupna ia tetap melayani Tuhan ras setia. Bage pe man diaken kami nande Gladys Barus, si nehken liturgi, Tuhan pasu-pasundu pelayanenna, keluarga, anak-anak, bage pe naras. Tetap ikawalindu ia, berekenndu tetap kesehatan, sehingga ia tetap ngasup mendalani pelayanan i bas wari-wari ku lebe enda. Bage pe Tuhan, ertoto kami man singer kami, Nora nande Reno Sebayang, anak kami Ramon Sebayang. Tuhan masu-masusa ka kerina pelayanan si ilakokenna pe Tuhan. Tetap ia semangat ras setia i bas pelayanenna. Bage pe operator kami, host kami, Giovanni ras anak kami Taya, Beru Sembiring, Tuhan si masu-masusa, segelah i bas persekolahenna pe Tuhan, ia pe tetap imampuken, ikuatken guna ndalani kerina pelayanan baik pe bas persekolahenna Bapa. Bujur Tuhan, man kami kerina si banci hadir i bas via Zoom enda guna kebaktian kami enda pe, Tuhan tetap si ngarak-ngarak kami, si masu-masu kami, bage pe turang senina kami si la banci gabung, Tuhan tetap si mereken gegeh ras kengasupen man teman-teman kami ras turang senina kami, Bapa. Bujur Tuhan, isehken kami pertoton kami enda i bas gelar AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina, ras salam sehat man banta kerina, terkhusus man kam pendeta kami, Pendeta Rosa. Bujur ikataken kami man diaken Nande Gladys Barus, bage pe man singer kami, bage pe man anak kami Gio, Taya, tetap semangat di dalam pelayananna. Bujur, Tuhan Yesus memberkati kita. Bujur. Selamat hari Minggu. Salam sehat. Hari Minggu. Pak, aku izin leave ya. Selamat Minggu. Pendeta. Pendeta. Ya, Kak. Tuhan berkati. Tuhan berkati, Pendeta. Ya, makasih. Bujur, Pendeta. Bujur. Sehat-sehat kerina ya. Pendeta. Live, ya. Bujur, selamat wari Minggu man banta kerina, mejuah-juah. Bujur, selamat hari Minggu man banta kerina. Salam sehat. Salam sehat. Salam sehat. Hari Minggu. Selamat hari Minggu man banta kerina. Selamat hari Minggu, Diaken, Pertua. Izin leave ya. Gia Pendeta Tan ndai sakit kai kin, Kak? Kemarin sore dia itu angkat-angkat pot. Oh. Nah, saya tahu gak pengangkatna si awakna. Jadi rempet bagi lanai ya tadi. Merasa masih muda. Iya, makanya semangat-semangat ini kalau udah di atas-atas 50 perlu diperhatikan angkat mengangkat itu. Angkatna pot, enggo ka sigel ka awak e. Iya, kok udah dengar ini. Derbi karabot ya begitu kita cari-cari pendeta pengganti tiba-tiba. Nah, ya. Oke ya, selamat hari Minggu man banta kerina, salam sehat. Ya, mejuah-juah, Pertua. Ya, mejuah-juah, Pertua. Ya.